Bac akken ad d-thedreḍ ɣef Sliman Ɛazem, yuɛer. Tufam-iyi-d kukraɣ ciṭuḥ. Tura nekkini dagi, ad d-iniɣ kan ayen walaɣ, d wayen ssneɣ. Teqqim-d deg wayen nniḍen, d netta s timmad-is ara t-id-yinin albeɛḍ n yiwwas. Yerna ad t-id-yini xir n wakken ara t-id-iniɣ nekkini. Sliman Ɛazem, ssneɣ-t am wakken t-ssnen akk medden. Smeḥsiseɣ-as deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Sliɣ i medden amek i heddren fell-as. Yuɣal asmi d-zegreɣ ɣer dagi ar Fransa, nudaɣ anda ara t-ẓreɣ. Rẓiɣ-d aqerruy-is mačči d kra. Aṭas i ɣef t-steqsaɣ, aṭas f i yi-d-yerra. Albeɛḍ n yiwwas ad sent-id-iɛiwed akk yiwet yiwet. Tura, amek t-ssneɣ? Sliman Ɛazem yebda yettɣenni, issufuɣ-d iḍebsiyen, yettɛedday-d di ṛṛadyu uqbel ad d-laleɣ ar ddunit. Cfiɣ-d, heddreɣ-awen-d uqbel lgirra-nni, amek i d-sɛeddayen iḍebsiyen-is di leqhawi. Cfiɣ asmi d-yusa ar Iɛeẓẓugen, inna-d ruḥeɣ nber dayen, 53 akked 54-nni. Ɣennaɣ dinna, lɣaci d ayen akken ur tettamneḍ ara i d-yusan ad t-ẓren. Acu iwumi cfiɣ daɣenni, ma aṭas ad sɛuɣ 5 snin, 6 snin deg uswaɛ-nni. Tagi d tamɣart n yemma, akkagi kan deg uxxam txeddem ccɣel-is ɣef yiman-is, tettawi-d weḥd-s weḥd-s kan. A Ṛebbi, kečč d amɛiwen, aql-aɣ nuḍen, efk-aɣ ddwa. Tesseḥluḍ merra ulawen, tekfuḍ fell-aɣ lɣerba. Mačči snat, mačči tlata, qwant fell-aɣ tlufa, mačči d ayen ara d-neḥku. Ad tweḥḥdeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, amek argaz-agi, amek yuɣal, isem-is, taɣect-is, lehdur-is, snitra-nni-ines, amek uɣalen ɛzizit ar Leqbayel. Niqal d lɛib akk win yettɣennin, netta smeḥsisen-as deg yexxamen. Amɣar, win meẓẓiyen, argaz, tameṭṭut, win yeslan i taɣect-is, amzun yečča yeswa. Win yekkren ar wayeḍ yin-as, am wakken i s-yenna Sliman Ɛazem. Asmi iɣenna Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, sliɣ i yimeqqranen mi heddren, qqaren-as, Sliman Ɛazem wwin-t ar lḥebs. Ayɣer? Yessufeɣ-d taɣect anda s-yeqqar, ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Anwi d ajrad? D Iṛumyen. Tura wwin-t ar lḥebs, yeqqim acḥal, ulac win yeslan yis. Lgirra tekker mačči d aqeṣṣer, asmi yuɣal yennulfa-d, yettawi-d tin akken anda s-yeqqar, a Ṛebbi lmuḍebbar, sfeḍ-aneɣ akk imeṭṭawen. Ay aḥnin, ay ajebbar, rḥem wigad yemmuten. Azen-d lehna akked ṣṣber i wigad i d-yeqqimen. Ttuɣ ayen illan d asefru, ttuɣ ayen illan d lemḥayen. D ul-iw i ijerḥen yettru ɣef leḥbab yemmuten. Ur ufiɣ ddwa ḥellu, ur yi-nfiɛen imeṭṭawen. Yettru wul-iw d amejruḥ, ɣur-wen akk lexbar ayen. Yemmut wemɣar d umecṭuḥ, bɣir laǧel iruḥen. Tasa-w tejreḥ ɣer daxel, f lhemm yekkren di lɛamma. Wa yemmut ɣef lbaṭel, wa s ẓẓur akked ckama. Teɣli-d fell-aɣ rrehba, ṣṣbeḥ tameddit nuḍen. Lweḥc yuɣal d ṭṭlaba, lxuf yezdeɣ deg wulawen. Ferqen leḥbab d watmaten, kul yiwen ixeddem ṛṛay-is, yekker leqtil gar-asen, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Ɛerqen-aɣ leḥbab d yiɛdawen, neɛweq anwa ara nesteqsi. Tecɛel tmest deg wulawen, la nettraǧu tugi ad texsi. Smeḥsisen-as lɣaci am zik neɣ akteṛ. Tennulfa-d ṛṛadyu Lpari. Smeḥsisen medden ar tagi Lezzayer, smeḥsisen ar tagi Lpari. Sliman Ɛazem yezga deg-sent i snat, leɛmer i t-ṛwin medden. Yeffeɣ-d lexbar, Sliman Ɛazem ilsa ar Iṛumyen. Wehmen medden. Ha ur uminen ara, ha nnan-as. Acu n ssebba yellan? Ma deg wulawen, ulac d acu ibeddlen. Lukan d albaɛḍ nniḍen, ahat ad mḥun isem-is. Imi d Sliman Ɛazem, awah. Ass-agi tura mi ketbeɣ isefra-ines, Muqleɣ ɣer tuɣac i d-yessufeɣ deg uswaɛ-nni, ufiɣ tinna n zzux zzux d lmecmel. Ufiɣ lehdur-agi-nni. Aql-aɣ tura nebbeḥbeḥ, neɛya deg umeddaḥ d at zzux ara ihedren. I ɣ-tt-iṭṭeyren d lǧayaḥ i uderɣal i iceṭṭeḥ, iɣil d netta i d-iḥeṛṛen. Am ass ad d-yeḍher ṣṣeḥ, kulci ad d-yefḍeḥ, ad d-banen widen iẓewren. Bexlef wi llan deg uẓekka, isenned yettekka, i ihennan seg yir lehdur. Newhem tura amek akka tbeddel ssekka, ad fell-aɣ cehden s ẓẓur. Aql-aɣ nessusem berka, ula i d-neḥka, nettraǧu ad d-ḍehren lumuṛ. Lumuṛ ar ass-a ggumman ad d-ḍehren. Steqsaɣ-t ɣef wawal-agi, nniɣ-as: A Dda Sliman, sliɣ qqaren medden telsiḍ ar Iṛumyen di lgirra-nni. Iḥka-yi-d aṭas i yi-d-yeḥka, walakin inna-k, tigad-agi anef-asent tura, mačči ass-a. Inna-k, ẓriɣ, aṭas i iheddren akka. Yiwwas yefka-d Ṛebbi yiwen di Saint-Étienne, zdat waḥed 300 medden. Yuɣal yenna-yi-d: A ɛemmi Sliman, iḥemmel-ik akk lɣaci, d ayen i ɣ-inefɛen irkul i ɣ-d-teqqareḍ. Lameɛna sliɣ qqaren medden belli telsiḍ d aḥerki ar Iṛumyen zik-nni. Inna-k, d acu s-rriɣ? Inna-k, nniɣ-as, mačči d aḥerki kan. D nekk i d ccaf iḥerkiyen irkul n tmurt n Lanǧiri. Ayen immuten akk di lbaṭel ɣef ufus-iw, d nekk i ten-yenɣan. Lezzayer zzenzeɣ-tt i Iṛumyen s ukridi, axaṭer lukan i yi-d-xellṣen, tili ur yi-d-tettafeḍ ara ad d-thedreḍ yid-i, mačči dagi ara yi-d-tafeḍ. Cwi kan, lḥemdullah, llan akkagi am keččini i gad i tt-id-yeḥyan. Inna-k, axaṭer lukan i s-nniɣ d lekdeb, ili a yi-d-yini, llan igad i k-yeẓran, ad nuɣal di ccṛeɛ, ur nferru ara. Ur iɛeṭṭel ara Dda Sliman, isuffeɣ-d tinna anda s-yeqqar, iḍher-d waggur. Acḥal ur d-iḍhir iɣab, ttrun akk fell-as leḥbab, teḥzen ula d lhawa. Yesɛedda ccetwa teṣɛab, d igenni yenneqlab, rrɛuḍ, lebraq d lehwa. Armi yerwa leɛtab i d-yeffeɣ ɣer ṣṣwab, i yuɣal am zik yeḍwa. Fehmen akk medden acu yebɣa ad d-yini, fiḥel ma yenna-d mmuh. Llan agad yuysen dayen. D Sliman Ɛazem i sen-d-yuqmen lkuraǧ. Ṣeggmen-as tura wussan, d igenwan ṣfan, teḍher-aneɣ tafat-is. Dewwren-as merra yitran, s lqis ay zran, ferḥen amzun d arraw-is, qublen-t-id ɣef idisan, d tafat ay s-d-rnan i ixeddem Allah di ccan-is. Ah, tefra. Acu n tifrat? D tinna n amek ara nili susṭa, amek ara tgerrez lḥeṭṭa. Imi teqwa lxaluṭa, am lleft d lbaṭaṭa, ṭumaṭic, krumbiṭa. Mi tefra lgirra antik, nenna-yas tura dayen, lakin, lakin, i lukan ulac lakin, i lukan ulac lukan. Sliman Ɛazem tuɣ-it di Fransa, yeqqim kan di Fransa s nnekwa Iṛumyen. Iffeɣ-d wawal-nni n wasmi yettɣenni iḍher-d waggur. Ncallah ad yeddu s lewqam, akken nessaram ula d nekkni ad as-nefṛeḥ. Ma ar medden ulac d acu ibeddlen, d Sliman Ɛazem n yiḍelli-nni d win n wass-nni. Yefka iẓuran deg wulawen n medden, ttmesteqsayen medden fell-as. Lḥemdullah, ala lxir i heddren fell-as. Akka kan ad k-yini yiwen, asmi yelsa. Din din ad d-yekker wayeḍ. Acu? Jamais yella win umi yexdem ccer, neɣ yella wacu netta awal yeǧǧa-t-id, tinna n wasmi yettɣenni aha la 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 la. Mi ttmeyyizeɣ d acu-yi, ufiɣ d lɛebd ḍɛif. Ul-iw yerɣeb di lfani, ma d nekkini rwiɣ lḥif. Tedduɣ ur iban sani, am meclim d-iwwi wasif. Acu yi-xedmen akka, zzher u lmektub di sin. Mi meyyzeɣ ad rreɣ akka, afeɣ-d iman-iw akkin. Zzman-agi d bu leɛyub, waqila ibeddel ṣṣifa. Kulci iteddu s lmeqlub, ruḥent akk tirga mxalfa. Mi la ttṛaǧiɣ di lmerɣub, zwarent-tt-id tlufa. Ttnadiɣ f lɛeqliya, ṛṛay-iw ay amehbul. Bɣiɣ ad d-rebḥeɣ lemzeyya, fkiɣ-as cclaḍa i weɣyul. Ziɣ ččureɣ d nniya, ḍemɛeɣ lxir di bu uxlul. Sked akken ur xdimeɣ, lḥeqq-nni n zik yekfa. S anga rriɣ ttuzwareɣ, kellxen-i ṣḥab lḥerfa. Ččan lḥebb d-srewteɣ, ǧǧan-iyi-d akerfa. Ittawi-d azger yeɛqel gma-s, terwi tebberwi, taqsiṭ n wemqerqer, baba ɣayu, aṭas nniḍen. Mi d lawan ad d-iɛeddi Sliman Ɛazem, ma heddren lɣaci, ad ssusmen. Akka d lehdur, akka d lemɛani, akka i d taqbaylit. Lɣaci yuɣ lḥal mačči akken ṭṭsen i d-ukin. Awal aneggaru, ar Sliman Ɛazem kan i t-ttafen. Ssawaḍen-as ṛṛeḥma n Ṛebbi i netta, i lwaldin-is. Teggra-d di ṭṭerǧma, mkul yiwen yesṭerǧim akken i s-tefka lefhama-ines. Ziɣ ar imeksawen-nneɣ, izmawen, llan agad umi ur yeɛǧib ara lḥal, msakit, ilaq tamurt akk ad tt-ḥarben. Yiwen ur d-ineffes. Ma yella win yebɣan ad yesṭenṭen, ilaq ad isṭenṭen kan akken bɣan nutni, mulac ala. Win yebɣan ad isṭerǧem, ilaq ad d-isṭerǧem kan ayen i s-d-qqaren nitni, neɣ mulac ala. Acu-t uyennat-agi? D imeksawen i tt-ixelṭen, kul wa d ansa d-yeḥlelli, yerẓa uɛekkaz mi t-ferqen, uccen yeggan gar wulli, hemlen izamaren, ǧǧan amraḥ d lxali. Yekfa ssuq, tefra rreḥba, bu leɛqel ddunit teǧǧa-t, ma d win yellan d ttabaɛ, yeḥmeq yezwar ar zdat. Lweqt akkagi i yebɣa, d ṣṣber i d ddwa i lmeḥnat. Uh, nutni kkaten amek ara segnen lɣaci akken ad ten-rren d izamaren-nsen, Sliman Ɛazem inebbec akken ur gganen ara, yerna s teqbaylit. Deg yiwet n teswiɛt, am ass-agi tura, iɛedda-d deg ṛṛadyu. Ulac acu yellan. Azekka-nni yemmut wawal. Rran-t amzun akk ur yexliq ara. Isem-is mačči ad t-id-addren. Ziɣ, dayen, kksen tuɣac-is, ur tent-id-sɛeddayen ara deg ṛṛadyu n Lezzayer. Yerna iḍebsiyen-is ur d-keččmen ara ɣer Lezzayer. Ad sɛuɣ 17, 18 lesna deg uswaɛ-nni. Sliɣ i medden mi heddren, amek i s-qqaren. Sliman Ɛazem-nni dayen kksen-t, ad sen-d-yefk Ṛebbi ayen ara ten-ikksen. Akk medden iɣaḍ-iten lḥal. Mais acu mi yezmer bnadem ad yexdem? Akkagi kan i s-qqaren. Qqimeɣ weḥd-i, qqareɣ-as: Tura di leɛnaya n Ṛebbi, acu i ɣ-d-iqqimen? Acu i s-d-iqqimen i ṛṛadyu-yagi-nsen? Ṛṛadyu n waya d uya. Acu i s-d-iqqimen i teqbaylit-agi-nneɣ tura? Di teswiɛt-nni, mazal nnefṣ n ssaɛa-nni n ṛṛadyu n Lpari. Niqal aṭas i tt-yettun, smeḥsisen kan i tagi n Lezzayer. Yuɣal mkul tameddit, ttarran-tt ṛṛadyu Lpari. Ala di ddreɛ n Sliman Ɛazem, ini qrib mkul tameddit yettili. Asmi s-ǧǧan ṛbeɛ n ssaɛa, d afares i ttfarasen medden ṛbeɛ n ssaɛa-nni. Lḥu akkenni armi d asmi kksen kullec. Yenna-yak Sliman Ɛazem: Ayɣer i kksen ṛṛadyu Lpari? Iqqim-d ṛbeɛ n ssaɛa, yuɣal kksen-tt akk. Yenna-yak kksen-tt axaṭer d leḥkem iṛumiyen akked wid n Lezzayer i yemǧazan. Asmi ttnigusyin ɣef lgaz akked lumuṛ nniḍen, nnan-as Izzayriyen di lweqt-nni: Ma tebɣam ad nemtafaq, ilaq ad tekksem ṛṛadyu Lpari. Win yebɣan ad iḥess i teqbaylit, ilaq ad iḥess kan ɣer dagi ɣer-neɣ. Nesɛa ṛṛadyu di Lezzayer. Yenna-k amek i fehmeɣ lumuṛ-agi. Yenna-yak kksen leɣnat-iw asmi kksen iɣennayen n wudayen di 67-nni. Segmi tekker la guerre de six jours. Imiren i glan yis-i, snin-iyi am ḍekkar, amzun akken di Tal Abib i luleɣ. Yenna-yak uɣaleɣ steqsayeɣ iman-iw, lukan yella wayen xedmeɣ n diri. Aṭas i ixedmen ayen n diri, ffren. Atnan qqimen dinna i tili, ur ten-id-yudir yiwen. Ma yella d ayen ttɣenniɣ i diri, ilaq ad kksen kan ayen akkenni i diri. Ur tekksen ara Ṣelli ɣef Nnbi Muḥemmed, ur tekksen ara Ay ul-iw tub, u aṭas, aṭas ur tekksen ara A tamurt-iw ɛzizen, xaṭer Iṛumyen di ddewla-nsen. Kksen kan Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw akked tinna Iḍher-d waggur, imi d ayenni i ten-iḍurren. Ayen nniḍen ǧǧan-t. Wigan-agi, imi ttḥuccun si lqaɛ, ayen akk ttɣenniɣ kksen-t. Aɣyul ḥacakum ad tt-yefhem belli imi s teqbaylit i la ttɣenniɣ, iḍher kan d taqbaylit i bɣan ad kksen, axaṭer tḍurr l'arabisation. Wehmeɣ mi kksen taqbaylit, u mazal la sɣaren tarumit. Nekk akka i tt-fehmeɣ. Inna-k yiwwas yenna-yi-d yiwen, aql-ak wwiɣ les disques syagi si Fransa, kksen-iyi-ten di la douane. Inna-yak nniɣ-as, tura mi la yi-d-tcetkiḍ i nekkini, d acu ara k-xedmeɣ? Ruḥ ad tcetkiḍ ar igad i k-ten-ikksen. Axaṭer les disques i tuɣeḍ inek, tuɣeḍ-ten s yedrimen-ik, mačči i nekk iwumi ara d-tcetkiḍ. Inna-yak, tura nekkini ɣilen-ayi slaẓen. Nekkini lḥemdullah, ttalaseɣ-as i Ṛebbi tamɛict alamma mmuteɣ. Ur ttnadiɣ cceṛ i yiwen, ur d-tlehheɣ d yiwen, ur d-ttadreɣ yiwen. Lhiɣ-d kan d ccɣel-iw. Ma d igad isṭerǧimen i yiman-nsen. Muḥend Uqasi, ttnadiɣ ad ccetkiɣ, ur iban d acu akken bɣiɣ, a win yellan d lfahem. Tuɣac-agi akk issufeɣ-itent-id Sliman Ɛazem seg uswaɛ-nni ar da. Yerna ttwassnent am tmezwura. Ṛṛadyu-nni n Lezzayer ur d-ittɛedday ara. Tinna n Lpari temmut. Sliman Ɛazem amzun ur s-iruḥ wara. Dagi di Fransa, daymen yezga di tmacinin-agi ileḥḥun s 20 duru. Lɣaci ttaɣen les disques-is, ttawin-ten ar tmurt. Tagi, 71, 72-nni, di tmurt. Nekk sliɣ i les disques-ines, sɛeddayen-ten-id di ssuq, di leqhawi. Yerna ad serrḥen alamma d ayen kan. Ccah! Acu nniḍen? Iḥya-t lḥey armi d asmi d-yerbeḥ le disque d'or. Meḥsub deg wasmi yebda yettɣenni, izzenz kter umelyun iḍebsiyen. D wid i t-iḥemmlen i ten-yuɣen, akken yebɣu yili, mačči ǧǧan-t weḥd-s, mačči ad t-ttun. Inna-yak netta, lukan ur yi-ḥemmel ara lpublik, tili aṭas ayagi deg wasmi ḥebseɣ. Yerna niqal ḥebseɣ. Mi akken i ɣennaɣ, nniɣ-as, ur k-ɛyiɣ, ur k-ɛyiɣ. Ḥebseɣ, d tinna i d taneggarut. Dayen ɛyiɣ, ad ǧǧeɣ wiyiḍ ad kemmlen. Asmi ṭṭfeɣ di tebratin d luluf. Yiwet si tebratin-nni, d yiwet deg-sent i yi-d-yerran alarmi ttkemmileɣ. Yenna-yak, yenna-yi-d win i yi-tt-id-yuran yiwen wawal. Yenna-yi-d, aṭas n lɣaci i k-yeṭṭafaren, ttraǧun acu ara d-ternuḍ. Ur k-id-iṣaḥ ara ad ɣ-tḥesdeḍ s wayen i k-yefka Ṛebbi deg uqerruy-ik. Mulac, ad k-neḥseb am uɛsekri-nni isersen tangḥelt zdat n weɛdaw. Yenna-yak, akken ɣriɣ tabrat-nni, caṭweɣ irkel. Nniɣ-as, imi lpublik yebɣa-yi, ula d nekk ur t-ttaǧǧaɣ ara akkagi alamma d asmi ara mmteɣ. Ruḥ tura keččini, ayen illan d ṣṣeḥ, ma yella wi izemren ad t-yekkes. Ayɣer Sliman Ɛazem-agi, 30 n lesna-agi yesṭuṭub, ur ɛyin deg-s medden, ur t-kkisen wid yebɣan ad t-kksen? Ayɣer? Axaṭer d ṣṣeḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ, yiwwas ad d-nuɣal ar ṣṣeḥ. Sliman Ɛazem d aqbayli n ṣṣeḥ. Taqbaylit-is d taqbaylit n ṣṣeḥ. Aḥemmel-nni i t-ḥemmlen medden d ṣṣeḥ. I wakken ad yettwikkes Sliman Ɛazem, ilaq ad negren akk Leqbayel. Ur d-ittɣimi ula yiwen. Sliman Ɛazem mačči s lḥerfa i tt-id-yewwi. Anwa i tt-id-yettawin s lḥerfa? D widak yettarran iman-nsen ḥercen, ttiɣilen ad rebḥen mebla ma ɛettben, akk d widak yeɣran. Sliman Ɛazem ur yerri ara iman-is yeḥrec. Asmi yebda yettɣenni, yella d axeddam ɣef yiman-is deg umiṭru daxel uderbuz. D lɣaci i t-iḥettmen. Asmi iwala isekfa iman-is s tgiṭart-is, iǧǧa lxedma-nni. Yerna ur yeɣri ara. Yeɣra 4 snin asmi meẓẓi. Aṭas i yeɣran ɣer-neɣ. Ur wwin, ur rrin. ttuɣalen d les fonctionnaires. Hatah, win izaden iketteb s tefransist, wayeḍ s taɛrabt, qlil wid i sen-isellen. Dɣa iserwat kan berra n unnar. Wid yeɣran ɣer-neɣ, d aḍilli i d-ttḍillin akkin, mebɛid i d-ttarran tili, nekren ayla-nsen. Sliman Ɛazem yettɣenni s teqbaylit, i Leqbayel. Ass-agi anwa aqbayli ur t-nessin ara? Smeḥsisen-as medden, ḥemmlen-t medden, imi yettɣenni s teqbaylit-nni-nsen, yerna yeqqar-d ayen illan, yerna awal-is yecbeḥ, yemleḥ. Amek d-yeqqar ayen yellan? Ayen yellan d ayen iḍerrun yid-sen Leqbayel-agi, akken ma llan s lekmal. Netta Sliman Ɛazem-agi, ayen iḍerrun yid-sen iḥuza-t ula d netta, d alemmas gar-asen. Ama d lɣerba-nni ttɣerriben akk Leqbayel, ittɣerreb ula d netta. Ama d lgirra-nni ttwerwin akk Leqbayel, ittwerwi ula d netta. Ama d takmamt-nni, bɣan ad ɣ-rren takmamt, ur nhedder ara. Sliman Ɛazem bɣan ad s-rren takmamt, les disques-ines ur keččmen ara ar tmurt. Dagi, ma nudder-d kan tilufa timeqqranin, d tigad-agi, ma ulac ayen nniḍen, taḍsa-nsen, imeṭṭawen-nsen n Leqbayel, lḥif-nsen, rrbeḥ-nsen, lxir-nsen, ccer-nsen, ayen ḥemmlen d wayen kerhen. Ayen nniḍen akk, yessen-it Sliman Ɛazem, ijerreb-it, yessen-it. Ikker-d di tmurt, yenna-yi-d, ttɣimaɣ d yemɣaren, ḥemmleɣ ad sen-sleɣ amek heddren. Asmi yella di Fransa, ičča si tgamilt n yeɣriben, ur yelli ara d win yessulin iman-is ar sufella n tqacuct. Ad ten-id-yettmuqul mebɛid am kra n werbaɛ. Sliman Ɛazem yesker yid-sen, yemberrez yid-sen, d wamek i ten-yessen yeɣriben am Leqbayel s lǧemla. Dɣa yuɣal yessen-asen. Mi d-yessufeɣ taɣect, qqaren-ak, ayen ara d-yini Sliman Ɛazem, yeḍra neɣ ad d-yeḍru. Sliman Ɛazem tesseɣr-it ddunit, ur ɣ-yufi ara di tektabt. Degmi yezmer ad yesɣer wiyaḍ, axaṭer d leqraya i yesɣer, ur yeqqim ara kan dinna di aha la la la-nni n wasmi d-ilul jeddi. Yerna akkagi i ttfehmen medden, qqaren-as win yebɣan ad yefhem. Ifennanen-agi llan sin, illa win yettɣurrun ciṭuḥ, illa win d-iḥeggun, illa diɣen umessas. Mi winna anef-as tura, ur nestufa ara. Win yettɣurrun ciṭuḥ, d aḍu. Ad d-yennulfu aṭas i s-yeqqaren, ihi, wagi wissen akk anda ara yessiweḍ. Netta meskin, yettawi-d kan ayen swayes ara yessedhu arrac. Arrac msakit aḥlil, ḥemmlen ad zhun. Ciṭuḥ kan akka, ad ten-tafeḍ ruḥen. Dɣa wa yettkellix i wa. Winna yekkat-asen-d ajewwaq, nutni ceṭṭḥen-as. Netta tikellax-agi ur tettdum ara. Yerna mačči mkul ass a mmi. Ad tečč abrid, berdayen, aseggas, ɛamayen, yiwwas ad temsu dayen. Qqaren-as, ar d-yali wass fell-ak ay aceṭṭaḥ. Wagi dɣa mi yuli wass fell-as, ad t-afen medden aḥay aḥay. Ddunit tettazzal, kkaten lmeḥna n ddunit tekkat-iten, netta din kan i t-mazal. Wagi yif-it meqqar uḍebbal-nni n zik, qqaren-as Ɛmer Qibbu, ad t-id-iḍker Rebbi s lxir. Asmi s-yenna, aṭas i iɣurr ṭṭbel-iw, ma d nekk ur tedduɣ ara. Nekki taggara-agi i d-rriɣ s lexbar, ufiɣ-ten-id d irgazen imeqqranen, d imɣaren, d at leɛqel d lmeɛqul, ssnen akk ismawen n wigad-agi yettɣennin, tabaɛen-ten, smeḥsisen acu d-qqaren. Yella win ḥemmlen, yella win kerhen, walakin tabaɛen-ten. Ruḥ tura keččini, awi-yi-d asmi akken i k-qqaren d lɛib. Ass-agi tura, ulamma nehder akkagi, awi-d kan win ara d-ineṭqen. Annar yewseɛ, Akkagi i yelha. Acu kan, imi annar dɣa yewseɛ, ilaq ad nettwali anda tettrusu tyita, ma ulac iwqeɛ-itt ubexlaluḍ. Ifennanen-agi, yella deg-sen win d-iḥeggun, itekkes ɣef wul, iḥeggu-d win ara s-yeslen. Akken yebɣu yili bnadem, ɣas ad yili d aẓru, ulac ur nettḥus ara i yiman-is amek akken mi ara isel i wayen icebḥen. Efk-as kan ciṭuḥ akkagi n lbenna, n lmeɛna, n sser. Ma ixaq, ad s-yekkes lxiq. Ma yettru, ad yeḍs. Xas d imeṭṭawen ara t-id-tesruḍ, llan imeṭṭawen, llan imeṭṭawen. Walakin netta, amek ara k-d-yini? Ah, ak-yeɛfu Rebbi. Iḥeggu-d tadyant n baba-s u jeddi-s. Mačči akken kan sṭuṭuben wiyaḍ, ad yesṭuṭeb ula d netta. Ma wiyiḍ ẓẓaden ggaren awren, netta yeqqaz tamelɣiɣt-is, yettnadi acu ara d-yini nniḍen. Acu t-yerzan? Acu yerzan medden? Yerna yettnadi amek ara t-id-yini akken nniḍen. Yerna ad t-id-yini s teqbaylit-nni yeṭṭerḍiqen. Iḥeggu-d taqbaylit-nni, iḥeggu-d igad i tt-iheddren. Nettat tella imi tettuṣerraf, nutni llan imi tt-heddren. Taneggarut, iḥeggu-d iman-is. Ma nuɣal-d ar Sliman Ɛazem, 30 lesna-yagini, mkul seggas yettawi-d lluɣa tajdiṭ. Mkul seggas yeqqar-ak: "Aql-i da." Mi s-nniɣ: "Amek akka a Dda Sliman?" Yenna-yak: "Simi nettidir nsell." Ad twaliḍ akkagi tura, am akken qqaren Leqbayel, win yebɣan ad yefhem, lawan n wurar d urar, lawan uqeṣṣer d aqeṣṣer, lhan deg lawan-nsen. Lawan imerẓi d imerẓi. Ass n wass-agi terwi, ifassen-nneɣ d ilmawen, iqama-naɣ-d ciṭuḥ-agi n yiles. La nḥebbek yes am iẓerman di lkanun. Ifukk, ad d-kkren wid yettḥibbin ayen iweɛren, yettagin ayen isehlen. Ddunit ɣezzifet. Ma Sliman Ɛazem, mi s-nniɣ awal aneggaru-inek, yenna-d: "Ma yella iḥeddef-d fell-i leɛmer, ur zmireɣ ara am zik. Akken yebɣu yili, ma yella ḥebseɣ, ass-agi, lḥemdullah, kkren-d wiyaḍ. Nekkini cabeɣ i yiman-iw, am yemɣaren-nni n zik. Mi ara yili qrib ad yaweḍ leɛfu Rebbi, iwala arraw-is kkren-d akk d irgazen, zemren akk i yiman-nsen, am yefrax-nni israfgen si lɛecc. Ɣas yemmut, yeǧǧa-tt-id teɛmer." Akken i ḥesbeɣ nekkini, iɣennayen n tura, ass-agi Allah ibarek ẓewren, ḍefren taqbaylit, la culture ideg ɛettbeɣ, ass-agi kkren-d ɣur-s wiyaḍ, yerna ḥeḍreɣ, ferḥeɣ yes-sen ayen din wigad-agi d-yekkren. Taqbaylit teḥya, ur temmut ara. Ula d nekk, ma mmuteɣ amzun ur mmuteɣ ara. Yenna-d, dɣa ad tt-nextem kan s wawal-agi-nni. Lsas iɣza neswejed-it, armi d ṣṣeḥ nessaweḍ-it, nesḍeher-d deg-s iẓuran. Ayen nessaweḍ nexdem-it, leɛtab yellan nqebl-it, ad nkemmel akka kra n wussan. Ma tqedf-aneɣ-d ddunit, yeḍher mazal taṣebḥit i lǧil yellan d ameẓyan.